Pini nangli kove pen ta me mek no ta jang longle pin bo. Me kan ta. Jang longlelo, osomar ta mana jang longlelo. Wan ba apor pen lo ne, mane laso alang kethe ke. Lang kethe ke. Pini ke 12 baji naman si kejang, 12:30 alam ko bon. Ante la kove ke ante nanglitum ke konat lo kedam ke, la-an ajo apor mane arve hem ke lain lum dutlo pulote nanglitum konat lo kepachong dam ke. Kepachong dak an jo. Lapu hem pen asap o vangche, bang hem along si chepachong dam do. Non ta dak si do la. Ante nangli ahin pen la CM sir aphan pusitame nangli ahin pen chiningri ason do ma? Dolo. Neli chiningri pu abang ke. Non amat tongsekot nangrap asonte pu ya lo. Neli ke, neli ke thek e. Lasi kedo thai ta kesung ta kesung lo. Nangrap asonte pulo non amat bisat si te nanglang de noi pu ya lo. An ke tibok mati. Oh, an tibok mane lapu ke, lapu abang ke Rongthe-ang. Rongthe-ang. Anke lapu abang ke Rongtharve. Rongtharve. Pupo border along. Oh, pupo border along si nanglitum abang ke pini lo. CM hem adak aber si puri lok hedi. Aber si puri lok. Lasi kedamtang arni sitame nangkahumri dolo ma? Ave. Ave lang di. Oh. Nanghumri asonte pulo. La osomar sitame kecharli ahin tame kesiksak dokoklo. Kesiksak dokoklo. Pini ta dun longlelo ke jo. Pini ta school an ta dun longlelo ke di. Hem si dam un-edetlo ke. An lang kethe lang ke. Hem ta dam longledetlo jo. Lasi nangrap asonte pulo neke prapjin pen. Kedo thai ta avelo, ajat ta avelo. An ta ketum thai avelo. Ake Rongtharve matlo. La helo o ta kali ladak matlo. Nangrap asonte pulo lasi neli ke dam tan ngete ko ila an pen si kangton di. Teron. Suri Teron. La, nelitum ward number 14 lo. Kove 12 baji along lang kanglum imek e-ang pen chethek longde. Ma sorkar anta kepon si ke-ong lo sang, kecho sang, ke anaku chutum chudang atheng anta lang si pon-et. Kecho aphan anta ave det ason lo bo. Pon lap lo ke lang. Pon lap lo, kove chethek longde jalo mek e-ang la pini mat amat thulo. Chiri mun lo, adha bostu ke longlo he. Adha bostu ke longlo ke, adha bostu ke kepon si ke-ong lo lang pon-et. Alang ta evam adon an an hem arlo ta. Lasi hodai ningkan pen pining the nai lo. Hodai ningkan ta the he. The tame hem abang ke inglum he. Seta pining abang the nai lo di chet lo. The suli pining ke. Ante ladak ke Rongtharve, dak ke Lumbajong lo, ladak MAC ta dak si dolo, nanglitum dak local MAC Johnny Timung sir aphan sitame nanglitum kachiningri dum. Neli chiningri ke thepik anlo lasi aningkan aningkan ta lang kanglum non pining dit nai lo lasi alangli chinghon Johnny Timung aphan non mat sodak suluk pen nangrap asonte me parlo ma pu chiningri thulo sir Johnny Timung aphan. Neli kachinghon, kachinghon asin angtong nangpado ponthap yalo nelitum lo osomar atum kecharli pen danglok school kedun pen damdet te lang, lang anta latum nelitum nangkeba keba si kevan turi pen ta lasi alangliphan chiningri thu thotlo. Sir Johnny Timung aphan nangrap pajir ponthap pusi neli chiningri pon. Ako puthot dolang alangli Doctor Tuliram sir aphan ta neli aphan relief fund ta jokdunlo. Jokdun ta reply vangvedet. La relief fund puduk pu chiyok e chiyokdun lang lang le he. Laso relief fund ta long unvedetlo. Ante pining 2024 ta non mati jo undi lang pining si kethe lang mati. Seta lasi alangliphan Sir Tuliram sir aphan kanghon kajinso pen nangpathe pon ra alangliphan chiningri thulo lasi. Un an nanglang ponthap yalo kedo athai ta ave, kethak athai ta ave. Non kechidamji anta lang kepar ta evam Kevang adon adon jo osomar pen ke kosonsi dam unpo lasi puthot akorui thulo sar Tuliram sar ekdom kerap pon nangpajir pon tha pusi neli choningri si. Aphrang phrang kedamtang aningkan sitame lason akesung nanglitum chetong nang. Chetongpik an lo, chetong ke seta pining thepik. Pining la 2024 non pini, pini at present he nai lo lang ta damthai udelo ke la pula, wall anta dam ta kitu thai lo, ke lang ta damthai udelo lama siksak tik lo. Non sitame nanglitum hem an ke itum dodam un-edetlo, non ta lasi tovar alongsi itum. Tovar alongsi. La bang gate adung alongsi tovi pen ta daksi nangdunlo kaphere lo osomar mo hem ingrai buk ma pini na pusi kematha le. Non ta dolo ma kangrai dolo. Ason dolo. Dolo. Oh. Hala nijok hai ta doda-etlo anke arlo pen lang nangpinu pu nangpinu pu la kipur he. Mane bhiti an ta inglem an. Lasi alangli Doctor Tuliram sir aphan lasi choningrilo. Un an tame kerap pon nangpajir tha pusi neli ahin pen choningri pon. Nang vel neli.